Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün iyülniñ 19-ı, cumaaqşamı künü. Tramp Rusiye saylavlarğa kirişkenini tasdıq etti, bunı CBS telekanalına intervyü bergen vaqıtta bildirdi. Ayrıca ABDniñ prezidenti Rusiye Amerika Birleşken Devletlerinde 2016 senesiniñ saylavlarına kirişkeni aqqında hafiyeliginiñ neticelerinen razı olğanı çoq kere evel aytqanını qayd etti. Putinniñ saylavlarğa kirişme içün şahsen mesüliyetli olğanını tüşünmesi üzerinde sualge Tramp müsbet cevap berdi. Tramp ve Putin arasında Helsinkide keçken körüşüv neticesinde Amerika Birleşken Devletleri eki taraflama alâqalar içün meydan yaratmaq boyunca üç teklif baqa. ABDniñ Devlet departamentiniñ resmiy temsilcisi Heather Nauert bildirgenine köre, laf er eki ülkeden kelgen iş adamları da kirmek kerek olğan yüksek seviyeli iş gruppasınıñ teşkil etüvi aqqındadır. Ekinci teklif siyasetşınas, ameldeki ve sabıq diplomat ve arbiylerden ekspert şurasınıñ meydanğa ketirilmesini közde tuta. Daa bir teklif, ABDniñ Milliy mudafaa şurası temsilcileri Mudafaa şurasından rus zenaatdaşlarınen körüşip, nevbetteki alâqalar aqqında añlaşmaqtan ibaret edi. Tafsilâtlıca bunıñ aqqında Milliy mudafaa şuramızdan ögrenmek tevsiye etem. Bular, elbette, adiy teklifleridir. Prezident dünyadaki bütün meseleleri Rusiye ükümeti ile tek bir körüşüvde, bir qonuşmada al etip olamacağımıznı ayttı. Amma bunıñ içün yahşı bir başlanğıç olğanı aqqında tüşüngenini qayd etti. Qırımtatarı Gülsum Aliyeva operativ sorğulardan soñ Rusiye Taqiqiy komitetiniñ Aluşta bölgesinden çıqarıldı. O, advokat ile çıqtı, şaatlıq etmekni red etti. Bunıñ aqqında UA TVge uquq qorçalayıcı Lilâ Gemeci aytıp berdi. Onıñ sözlerine köre, Gülsum Facebook içtimaiy ağında bir Rusiye klassigi Rusiye aqqında yazısınen internette paylaşqanı boyunca taqiq etile. Aynı bu sebep içün onı cinaiy mesüliyetke çekmek isteyler. Uquq qorçalayıcı qayd etkenine köre, Aliyevlerniñ evinde tintüv areketleri qanunlarınıñ qaba bozuluvlarınen keçirildi. Evde er şey astı-üstüne çevirildi, aile azaları içki kiyimine qadar soyundırıldı, mülkiyetke zarar ketirildi, şaatlar tintüvde faal iştirak etti. Nikiy kopiyi ne vıdayut lüdyam. Adamlarğa iç bir kopiya berilmey, ne tintüv protokolı, ne qararnıñ kopiyası. Ğaliba, şimdi Gülsum Aliyeva Taqiqat komitetine alıp ketile. Qaysı şeerniñ, rayonınıñ taqiqat komiteti belli degil. Advokatqa kirmek içün izin berilmey. Aluşta yanındaki Aliyevlerniñ evine Rusiye quvetçileri sabadan tintüvğa sürip kirdi. Başta mahsus hızmetleri taqiqiy tedbirler dep adlandırılğan areketleriniñ sebeplerini aytmaq inkâr etti. Gülsum 2016 senesi fevralniñ on birinde işğalciler tarafından tutıp alınğan Müslim Aliyevniñ qızıdır. O ve diger bir qaç qırımlılar Hizb ut-Tahrir ile bağında qabaatlandı. Olarnıñ davaları Şimaliy Kavkaz arbiy bölge mahkemesinde baqıla. Bu teşkilât Rusiyede yasaqtır ve terrorist olaraq tanıla. Yalta Hizb ut-Tahrir davası figurantınıñ qızı Gülsum Aliyeva da tintüv faal insan aqları ve jurnalist faaliyeti içün taqibattır. Bunıñ aqqında Qırım birdemliginiñ beyanatında denile. Gülsum babasınıñ tevqif etüvinden soñ Qırım birdemliginiñ faali ve jurnalisti oldı. Beyanat müellifleri hatırlatqanına köre, faal vatandaş nazar noqtası içün bugünge endi Nariman Memedminov, Server Mustafayev, Marlen Asanov tevqif etilgen. Aliyevlerniñ evindeki tintüv areketleriniñ maqsadı qırımlılarnı qorquzmaqtır. Bunı Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bildirdi. V etom dome jivut. Bu evde Müslim Aliyevniñ ömür arqadaşı ve dört balası otura, üç qız, bir oğlan. Özü Müslim Aliyev eki buçuq yıl devamında tevqifli edi. Şimdi onı ekstremistik gruppalaşmalarğa mensüpliginde mahkeme etmek isteyler. Evde keçirilgen tintüv, sanki taqiqiy eksperiment yapılacağı içün keçirilgenini añlatalar. Elbette, böyle evge kirüvniñ esas maqsadı, adamlarnı qorqutmaqtır. 123-nci kün Qırım SİZOsında Vladimir Baluh açlıqnı devam ete. Advokatnıñ sözlerine köre, bu vaqıt içinde o, 30 kiloğa azdı. Baluh 2016 senesi dekabrde FSB hadimleri tarafından tutıp alındı. Evniñ çardağında sanki 90 patron ve bir qaç trotil Şaşka tapıldı. Baluh eki cinaiy davası toplulığında beş yıllıq apis cezasına maküm etildi. Ukrain siyasiy mabüsiniñ anası Natalya Baluh, Rusiye prezidenti Vladimir Putin oğlusını mefa etmesini istemedi. Hatırlatamız, iyülniñ on üçünde 20 yıllıq apis cezasına maküm etilgen Oleg Sentsovnıñ anası mefa aqqında ariza berdi. Ya dumаю, çto ona i hotela bı napisat. Menimce, o mektüp yazmaq ister edi. Bu ana ve, elbette, o balası sağ olğanını istey. Amma aynı vaqıtta Volodya bunı istemez edi, dep ayta. Onıñ içün de o bir şey yazmay. Er angi bir mefa aqqında ariza qabaatnı itiraf etecek. Knesset İsrail devletiniñ yeudiy hususiyetinde dair qanunnı qabul etti. Bunıñ aqqında yerli gazeta Gaaretz bildire. Qanun İsrail yeudiy halqınıñ tarihiy vatanı olğanını ve yalıñız yeudilerniñ ülke topraqlarında öz milliy muqadderetini tayin aqqına saibi olğanını ilân ete. Vesiqağa köre, İsrail paytahtı yekâne Yerusalimdir. Tek bir resmiy til olaraq ivrit ilân etilgen, arap tili ise özel statusınıñ saibidir. Qanun devamlı munaqaşalar neticesinde qabul etildi, 62 deputat qol tuttı, 55 ise qarşı çıqtı. Arap qanun çıqarıcıları qanun qabul etilgen soñ birden qanun leyhasınıñ kopiyalarını yırtıp, toplaşuv zalını terk etti. Soñki altı ay devamında işğal altında Qırımda 66 qanunsız sürette keçirilgen tintüvler arasında 56 qırımtatarlarnıñ evinde. Bunıñ aqqında Qırımtatar Maaliy Merkeziniñ başı Eskender Bariyev bildirdi. Onıñ sözlerine köre, tintüvler yarımadada bir adet olıp qaldı. Olar Qırımda Rusiyeniñ areketlerine loyal olmağanlarını qorqutmaq içün yapıla. Altı ay içinde 98 tevqif, Yetmişten ziyade tutuqlama ve doqsanğa qadar sorğular qayd etildi. Podobnıye vot protsessy, kogda. Böyle areketler qırımtatar ailelerine ücüm etkende, evlerine kirgende, menimce, bütün bu vaqalarnı mıtlaqa qayd etmek kerek. Soñ işğal akimiyeti çeşit-çeşit manaçıq etip, tamır halqını qorqutmaq istegenini körsetmek içün. Olimpiyskiy adlı milliy sport kompleksinde Dinamo Kıyiv ilk açıq idmannı keçti. Beyaz-mavlılar yañı sezonnıñ başlanuvını birlikte qayd etmek içün mühlislerini davet etti. Aleksandr Hatskeviçniñ taqımı meydanğa yañı ekipirovkada çıqtı. İdman küçlük yağmur astında başlandı. Mevsimler ara Dinamo terkibine eki brazil legionerler qoşuldı. Bu imaye ve ücüm ortasında olğan oyuncı Çeçe ve imayeci Sidkle nevbetteki maçnı Dinamo oyuncıları Odessada iyülniñ 21-inde ötkerecek. O yerde Donetsk Şahtarı ile bir oyunda Ukrainanıñ Super Kubogı içün oynaycaqlar. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!